Hola chicos, bienvenidos a un nuevo video aquí en mi canal. Hola. Hoy vamos a hacer slime desde cero. Les voy a mostrar todos los ingredientes que vamos a usar. Lo más importante tenemos... ¡Uy! Se destapó. Activador. Miren, activador. También tenemos pegamento, uno transparente y uno blanco. Tenemos colorante. También tenemos muchos, pero muchos brillitos para decorarlo. Y tenemos estos que son como tubitos de color azul y cajitas para guardar nuestros slimes, porque si no se secan y ya no lo vamos a poder volver a usar. Entonces, ¿qué esperan? Acompáñenme. Lo primero, vamos a echar pegamento de cualquier color, o sea, puede ser transparente de cualquier color. Voy a estar usando el blanco. Vamos a echar la cantidad que vamos a usar para nuestro slime. Uy, sí. Ahora vamos a echarle el colorante. Vamos a hacer el primero de color morado. Echar 2 goticas para ver si se hace clarito. Mixi, para que quede todo bien, pero bien mezclado. Le voy a echar más morado. Uy, se mete aquí. La meten en la mesa de mi mamá. Hay que buscar refuerzos. Ahí está. Muchas gracias, mamita. Necesito ayuda. Necesitaba refuerzos. Muchas gracias. Así, ahora. Uy. No, así. Ah, no pensé cómo iba a abrir el activador con esta mano. Bueno, ahora vamos a coger el activador y lo vamos a abrir. Luego le vamos a echar activador y vamos a mezclarlo. Mira, aquí ya se está haciendo. Siempre que cuando le echan activador en una parte, mira, aquí se está haciendo. Vamos a echarle un poquito más, porque con este slime gigante que vamos a hacer, yo creo que así, ¿no? A ver, vamos a mezclar todo. Mix. Miren, ya se está haciendo. Por lo que pueden ver, está haciendo. Deja junto todo esto. Mix. A ver, como que a este sí le vamos a tener que echar, pero bastante activador. Por acá, estas áreas para que se limpie. Así. ¿Sí ven, chicos? Cómo se empieza a limpiar. Entonces siempre hagan eso para que no hagan un reguero y no se les ensucie todo, porque después se pega y no quiere salir. Miren, así. Miren, como pueden ver, aquí ya se hizo. Y les voy a dar un tip. Cuando tengan su mesa así toda sucia, con el slime le van a hacer así. Si es pegamento, van a hacer así. Miren cómo está quedando este slime. Miren. Y ahora, súper suavecito. Parece. Aquí seguimos. Es que me pasó un poquito de activador. Entonces aquí estamos echando crema de afeitar de mi papá. Secreto, no le digan a nadie. Y bueno, esperemos que salga bien, porque si no, mire, está quedando. Y mi mamá, que no confiaba mucho en el proceso. Yo le dije, confía en el proceso, que si nos va a salir bien, nos va a salir perfecto, pero perfecto. Chicos, este slime no salió muy bien, pero tenemos mucha pega. Vamos a intentarlo hasta que llenemos los 4 botes. Pues que mi trabajo siempre. Miren, escuchen esto. Sigamos, manos a la obra. Primero echamos el glue y mamá me va a ayudar a echar la crema de afeitar. Vamos a echar un glue aquí. Así suficiente. Ahora mamá me va a ayudar a ponerle el shake cream o la espuma de afeitar. Rebotó por acá. Ya llegué. Ahora vamos a poner colorante. Este va a ser amarillo. Ahí sí ven, alcanzan a ver. Ahí, amarillo. Vamos a abrir y vamos a poner bastante amarillo porque el de ahorita no sé. Ese es el que más pinta y no sé qué pasó. Y ahora vamos a hacer. Yo creo que esto va a quedar verde por la crema de afeitar. Uy, chicos, prometo que no le he echado activador. Y miren esto. Miren, escuchen cómo suena. Escucha. O sea, no le he echado nada de activador. Chicos, miren, no le hemos echado activador. Miren cómo quedó. Solamente le echamos el colorante, el glue y la crema de afeitar. Miren, escuchen cómo suena. Y bueno, yo creo que a este solamente le vamos a echar 2 goticas de activador, solo 2, para que no quede como el otro que nos pasamos. Ayuda, mami, please. Este yo creo que va a ser mi favorito de todos. Ahí está. Vamos a ver, yo creo que vamos a necesitar... ¡Ay!
Chicos, dije que tuvieran confianza. Y miren, creo hicieron muchos de estos, ¿verdad? Que miren cómo quedó. Este sí se estira. Está súper lindo. Y quedó súper, miren, está súper grande. O sea, me quedé sin palabras. Este es el mejor slime que he visto en la vida. ¡Ay! ¡Ya! Chicos, vamos a echar los adornos. Le vamos a echar el glitter blanco. Vamos a abrirlo. Lo vamos a echar. Ahora le vamos a echar los azules. Vamos a echarle esto. Uy, ya. Porque si no, va a sonar como piedra. Haciendo crunch. Ahora vamos a mezclarlo todo. Si quieren cantar de la pantalla y tocar esto, porque se ve súper suavecito, comenten. Es que miren cómo se ve. Vamos a echar glitter de color azul. Vamos a abrirlo y le vamos a echar glitter azul. Así está. Ahora amasamos muy bien y ya está listo para ponerlo en el empaque. Vamos a abrirlo y le vamos a quitar la tapita y lo vamos a meter. Va a quedar pero bien lleno. Vamos a cambiar aquí en color porque aquí no entró porque lo hicimos muy grande. Chicos, miren la mesa. Bueno, no importa. Bueno, sí importa un poquito. No, miren, sí se quita, sí se quita. Mix, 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 mix. Así. Miren, chicos. Ahora vamos a seguir mezclando y mezclando, mezclando. Chicos, recuerden, a la primera no sale, pero yo no me rendí. Y vieron que si no salieron bien los otros dos. Recuerden nunca darse por vencido, porque Diosito los ayuda. Bye. Bye. Si les gustó el video, denle like, suscríbanse y compartan.